Anui namai ge du, Hera sambam, the source of life, keringbe tepin, kacheube lam ge anui keduine ki ’nsa mai ke lei. Jisu ne kedeiperei ge pa tâtew bambe ting ge, Samaria ram bi, ’mbiapi, Jewsme ne, Jihudime ne, kathara gut tu gut mak ze, penui chigene tanrei ze bam mak bamme gut de lei. Pa gutbe ze ’nchi chine gut ra bau ze pedeu bam ze pa gut lei kacheu lei. Pi pa gutbe luage Samariame pui tingna ri ge pelung muitung mai lu ze pe sie chai dai ze perunne ze Jakob tekua gene kahedau de lei kacheu lei. Chi tingna ri helum perisi ge Holy Land, chi Samaria ram ge tingna ri kacheube ze kahelumbe ze helum kesangbe kedei bam lei. Chi tingna ri gene pa hedui puabe kacheube ze mi du nang zu lei mak na pua kau mak ke lei. Kane Samaria ’mpui chige tingna ri gene pat de lei. Chine rangbe zane kangngambe, pe dage herua wang dau lak tibe, perunne pechu kaicham du lu ze lungbe gu ringting lung bam de lei kacheube ze chigene ngau lu de lei. Chige Jisu ne pechu a hang hedui sak ra pei lau ze kie de lei. Pa pei de lei, kane Jisu ne pa hang pei daibe zane, aisuane di kantewbe, i kantewbe, keringbe dui ze, chipau mai ge Samaria ’mpui hangge pei bei lei kacheu lei. Samaria ’mpui aize, peringting ge pa tat tibe, tat tibe gu hemui ramme, peringting gu tat tibe gu hemui ramme zene, pechu hunting every day. Pelung ze, chua ze, pe gu hemui ramme zene pelung tewmui ze, pelung temi mak ze, nai chang ne pelung tewmui ze, muitung ze bambe pui lei. Tingchua hegeiribe hige tat lu hedui pua ra lei ze, miramme ne pechu sariau, pie ai ze, ngaukeube luilung, ngaukeube tak gene pechu pie ze bam dibe ziegene, pa herua wang ra lei ze, wang ngam di ze, tingna ri ge hedui pua ze bambe pui de lei. Teilaube miramme ne pechu sabe, ngaukeube, ngau naibe ze pa lia lak ti dege, pa tanrei ze bam de lei. Acheu bam lage pa Jisu du na kat ge hedau ai de lei. Hedau aibe gene, peringting ge mâ kakelibe, pa ne hemeipum gu hedui sak kai lu ze pa ’nzie rerabe kakethai de lei ziegene, chi kakethaibe luagene, pa hangge keringbe betun makbe dui ze pei bei de lei. John peruak 4 gu pedum 10 gene, acheu ze Jisu ne rang lei. Pei Hera ne pei rabe kela ze nang chî lu lai zai âne, pei lau ze nang kieu de lei, dezaine pa ne nang chu keringbe dui ze pei gu de lei, ze ze rang lei. Hera ne anui lungsing gene petat-pat ze herei ze bambe kanangbe ze pa chî kam la lu lei. Acheube dege, if you knew the gift of God, Hera ne nang chu pei rabe, nang kahereibe, nang zie ra hangge pei rabe ze, petun mak pe kau lei, petun mak ze nang herei dai mak ze bam rabe lei ze, nang chî lu lei na, kieu de lei ze kacheu kau. Aige rasam ne rang ze, aipau mipuimi Samaria ’mpui zane, hedui hemeipum hang kanangbe tau ra wang lei. Kane herui gu dui, keringbe dui ze pa lu tau lu de lei. Pe napeu hang mengeu lamui lei. Chi pe napeu hang mengeu bambe runne mak ze, neka pa ngua lung bambe pa serupeu se ra lau da. Azangpeu changbe pe napeu mâ rei lei, aseu lei. Pedum 18 ge ’ngkeu zene, chigum ze, namai anui ruage chau gu mâ ne, hemeipum sie gu, milung ge kaperuabe, zai kanangbe, kahereibe, tewphui gai ra, milung tewzeu gai ra, mi ’nzie reu gai ra, kakethaibe gene, kedeiperei gu gut kethai peru ze, kecharangkâng kethai ze, hangleu tew ze, tewzie tew ze, zai miringting ge mâ ge tew lu ra success tew ra hang kakethai mei ze, kethai ze, peu ze tat ze, charaga kethai dau de lei. Kane chi kethai dau lube chang du, mi ’nze ruaibe ga, milung ge kaperobe ze kaiphui dibe sui ga ze lung bambe pelane lamui lei. Ai Samariampui pe na, peneu, pe napeu hang mengeu bambe, chi ru du chi du pe napeu ma rei lei seu bambe ze, chize pe dage, pe lung wangchang ai ze, pe lung kaperobe, pe lung ge herei ze bambe, tewphui gai rabe mak ti la leu rei de lei. Chigum ze namai anui chau gume lei ze, chigum lung lamui lei. Nang chigum lung la leu dizai, sak mak rabe dui sak la leu dizai ne, ’nchai kum ria, riabe dui, mak zai ’nchai kumbe dui seu ke, sak kai lu ze, lokat kami ’nzie reube gum bam mu lei kane, mâ ti mak ze, herei dai, herei dai gu lei. Herei dai, herei dai ne chize sak dai, sak dai, sak dai. Chipau de lei kedeiperei gu mi ’nzie reube, kedeiperei gu lokat, milung sui, peran pei ’nchi ge ze, milung sui mi ’nzie pei reube ze, kedeiperei gu gu kaheu gu lei. Sak kai de lei, mâ ti mak ge herei dai. Sak kai de lei, herei ta de ra gum, herei dai, herei dai, herei dai bam lei. Hemui leibe chika ze tew de lei. Kane chize, mi ’nzie reu de lei ze, ga di ze pelui lung hang mi ’nzie reu mak lei. Acheu ze tat ze, tew lu tew dai, tew dai, tew dai. Chize kedeiperei gu gut ge hemui gene mi ’nzie reu aibe ge, tew dai, tew dai ra hangge pat tibe. Tew laube ze pelui lung mi ’nzie reu gu mak pei dege bam de lei. Chigum ze seu ze tat tat ze na nalangbe ge perore ze mi ze toi de kaibe chang gu lei. Chipau ringting ze Samariampui lung la leu de lei kacheube ze anui chi lei. Jisu ze kapelingbe keringbe gu tepin de lei kacheube ze, du apau sambam gene anui ngau lei. He would have given you living water. Pa ne nang chu keringbe dui ze pei be ra de lei, pei te rabe kau de lei, pei rabe kau de lei, seu ze rang de ze. Nda Israelme ne keringbe dui kacheube zane tepin dui luabe, ’nggeuki tepin dui luabe ka'nchibe du ze keringbe dui gu lei. Zai chipau ze herui sie ge tei ’nda gaibe ze, herui ka'nchibe, zai Jisu Khrista dagene keringbe petun makbe pei gaibe du ze keringbe dui seu ze ku lei. John perok 7 gu pedum 38 gene 39 ge chize ra lamui lei. Jisu ne namai peibe zane keringbe peibe runne mak ze pa ’mpaupeu pa ze keringbe pe pum pa keringbe anui hangge peipat kaibe la leu de lei seu ze John 14 gu pedum 6 gene anui ngau de lei. Chigum ze, Hera ne Israelme du ngua lu ze, Moses ne ngua lu tatbe luage, kedei chang pedei gene, ’ntukang gene hedui pa ra hang tew bei lei. Exodus 17 gu 6 ge chi ra lei. Jisu ne chipau ’ntu gene hedui pa ra hang tewbe ze, chipau ’ntu ze, keringbe dui patbe ’ntukang ze Jisu pa ’mpaupeu de lei. Zai chige kechangbe dei ze anui de lei. Herei ze bambe dui kang anui de lei, zeube ze. Keraibe Korinth perok 10 gu pedum 4 ge du, chize pelam rangchi lamui lei. Kena namai anui ze kedei changbe dei gum ze herei ze bambe dui lei. Sak rabe ze Jisu keringbe tukang gene keringbe tu, tukang gene keringbe dui patbe ze anui sak ra hangge kanang de lei. Zai apau keringbe dui, keringbe tepin gene patbe keringbe dui zane, miringting tew kakelibe, zai phuiniamba ze lungbe, phuiniamba ze luapatbe dui lei. Sak kai lu ze chang kam dai di mak ze, sak kai lu chang dai ta di ze luaniampatbe dui lei, se lei. Apau mipuimi, Samariampui, Jisu ne peibe keringbe dui pa lu gap kai lube luage, pe dage pesuibe ne puiting di ze, luaniampat ti de lei. Niampat ti daga, kenume ramme ruage wang ra hang ngam ze ’mbai rua bampui ze, helame pakpat ze, pe ramme ramme suage, aige la de lei ni, mipeu la de lei ni. Come, see the man. Keringbe dui achu peibe peu ze aige la de lei ni. A lam du chi kam la leu de lei. Nangnui lei ze wangpie ne lau seu ze, ngam ze ’mbai rua bambe gene hai ruage pat ze pa saki tew di de lei. Chigum ze keringbe dui Jisu dagene, keringbe nang lutau kesang lume ziemmena chang di zai ane, ’mbai bam ta di gu lei, Samariampui gum ze nang du pakpat lu ze saki tewme chang di gu lei. Pa lutau lube ze pe dage runne rei ngam lak ti de lei. Pa lutau lube ze pe dagene phui di ze luaniampat ti de lei. Pa ne Jisu du hedau gai lube runne mak ze, peramme ntewbe na hangge keringbe mpui, peramme leine hangge keringbe ze pa pung gai ngam lu de lei, ze John 4 gu pedum 39 ge aseu ze rang gai lei. Anui Jisu dagene keringbe dui sakpat kacheube ze, ndaikau zu rang lau namai mi hangge, tingnai nsangne kellum sau mak ze bambe, tingnai nsangne herasam kia ze ning ze kethai ze bambe, tingnai nsangne Hera hangge a ringting Hera nang suitew lau ze peigut kadai, peigut kadai ze bambe ringting, chipau du ze Jisu dagene keringbe dui sakpat gu lei. Chipau keringbe dui Jisu dagene anui sak bam di zai ne, anui lei ze keringbe dui chang ze miramme hangge keringbe dui nzipat lume, anui dagene luaniampat ze nzipat lume chang gu lei kacheube ze, namai anui hangge aipau rasam gene ngau lei. Jisu ne anui kahereibe mi nzie peireu runne mak ze, betingbeta herei dai mak ra hangge, pe pum pa keringbe katpat ze anui hangge peibe kau lei. Chi mipuimi ne hedui tuak ra hang wangbe gene, pa keringbe betun makbe ngau lu lei. Chigum ze namai I ne nang chu neu ai neibe zane, nang ndaikau tekua gene hedui pua sak la lau. Sak kai lu ze herei dai, herei dai rabe dui pua sak la mei. Nang tew ai lu ze, nang lungwang chang mak ze tew dai, tew dai bam rabe gu tâtew la mei. Makchai, kenu ga rang dibe gum ze, herasam kia ze, kellum ze, Hera hangge ringting pei lu ze, zeu ze, herui ge herei dai ta di ze, nang lung kia zeu ji ze lung la mei. Ndaikau tekua gene nang hedui pua sak la mei kacheube ze, ndaikau tepin gene nang hedui pua ndua sak la mei kacheube ze, nang runne nang chi gu lei, nang runne nang chu ning ai de lau. Jisu ne namai Samaria mpui du tekua gene kahedaube, rasam gene anui hangge, Hera du kakellumbe ge ndaigum tew ze kellum ra lau kacheube du rangchi gabe lam gu lei. Chipau ting ge, Jewsme nai Samariame penui kakge, Samariame bambe bam zene ka'nchibe bam lei, Jewsme bambe bam zene ka'nchibe bam lei ze penui dage hepen ze debate tew ze bam la leu lei. Chipau mai ge Jisu ne aize rangchi chak kai de lei. Tingwang zu kakellumbe bam ka'nchibe kacheu bane, pe bam ne ka'nchibe mak ze, ziemmename lung ne ka'nchibe ne chang lei, ze rang gai lei. Namai kedeiperei a pi ruai zene, rahang heleume, heluibuanram du pi ruai zene, heraki pelui yibe pie ze raki gua ra da, speaker pe zi tat tatbe pie ze gua ra di da, zai michu welcome tew kam mi mibe bam runne gua ra di da, raki pelui yibe gene ’nchi sua ra ma, speaker yibe ziegene nang I ’nchi sua ra ma. Kane anai ne anai lung kakesangbe gene, ndai ndai ge bei le du, raki poine ge bei le du, raki ga ze, ’nzimzeu gene kellum ga rabe bam ge bei leu zu, anai lung kakesangbe ne kellumbe ge ze, Tingwang zu tuâ ze kakellumbe, kapelingbe, ka'nchibe bam chang di la leu de lei. Chidaze nang daige tat la mei du ning ai de lau. Aize Jisu ne pechu tuâ ze kakellumbe hangge du pa ’nda tew ze rang ai lei. Nalangbe ge I ne neu ai neibe zene, nang kahereibe, nang lungge perua bambe ze tewphui ra hang ziegene, hangkat tu nguai, nang lung wangchang ma, hangkat tu nguai dai, nang lung wangchang ma, kelam tat kai, nang lung wangchang ma, kat tew ai, nang lung wangchang ma, zai mâ ge success tew ra, mâ ge tew lu ra, zeu ze ran ran ze tew lui lu mai du nang lung wangchang ma. Zai hera si kat kat tat kai, a kat kiangna ge gu kai, kat kiangna ge pat kai dai ze, pat pat ge gu bamme ne du nang lung wangchang mak ze la mei. Chi mâ dau da nang lung wangchang rabe tew la lei mai. Namai Jisu Khrista ne nang chigum tew la se nang chu ku lamui lei. A dage wang lau, keringbe dui ze nang chu pei gu lei. Anui wang ke lei. Pe gu hingnam keringbe dui lu lube runne mak ze, anui du ngua bam, bam lau, a dage ngua tâtew bam lau, a ringting ze nang ne tei bam lau ze surrender peigut kai ke lei. Acheu lu ze, keringbe tepin, keringbe dui, anui dagene luan niampat ze, miram hangge peitew, peisak lume, ringting chang ke lei. Pelama, keringbe tepin gene, anui ane, puasak lume, nduasak lume chang ze, miram hangge keringbe tepin, keringbe tekua chang ze, luan niampat ze, hingnam zieme chang ke lei, seube ze, Namai Jisu ne Jakob tekua ge Samaria mpui du hedaibe rasam gene, kecheîne spiritual application, herui sie hangge kannangbe ndaikau mei kacheube ze I rang gai lei. Rang gai dibe aize, mi lungge lu tei gai ze, Hera dage zuawang ze, miringting peipat kai ze, pe sam kethai ze, kellum ze, keringbe dui pau sak lume, nteumena reige peize Hera ne hingnam gai, zai timtip kaibe peichang di lau. Amen.